Mao pa nga kulop no atong mga mamarati ha Bombo Radyo. Hopefully nababaten ako. Yes, ayun na sir, ini na mapakianagala kami no kung ano bagi hapon ito imo opinion ini nga desisyon ito siya nga daw ini aprobaran no ito 100% online classes para makasave kuno ito enerhiya sir. Of course no una pagkita ko han news no o han regarding hining pag-allow no. So I think bottom line it gives tingkatagan man lagi hapin freedom ang mga SUCs and private HEIs nga whether they will follow the 100% online classes. Pero like hamon dito no UP matatapos naman tamon semestre ngan I think naman na ibang mga SUCs they still have the policies that they had na may daherahan may dakita pandemic no regarding pag-implement ng online classes or asynchronous classes depende there are several modalities no so damon modalities pag-abot hining pag-implement flexible ni strategies. Okay. Pero sir, diri ba hingin maapektuhan iton quality ton education na kolehiyo kapag aigpatuman nino hiton usang eskwelahan sir? No, actually to dito no. Bisa na kolehiyo yung level nga para nin mga mo pagpilit professional career no ito sa estudyante dapat yung packet pagpursuhin 100% online. Kay may daman gud mga kurso nga diri naton madali himuon nga online no especially mga kinahanglan skills nga mga kurso or mga programa nga makikita naton no nga makaka-apekto ini han learning han mga estudyante bisa na din era kolehiyo kay di man naton masisiring no nga tanan nga estudyante nga kaya nera magtuon era sarili lang kapasidad no especially kung diri nagkakamay dahil online class na lecture ida ko gud lagi apit bulig nga may eta pa nakakaatubang professors no or instructors nga maghatag imuhin guidance regarding ito yung mga lessons kinahanglan mahibaruan ito yung programa. Oo. Sir, how about naman no hiton na side hiton aton teachers hiton so gani nga class hiton set up ano ito na kumbaga magiging sitwasyon hininira niyo. So ako no bisa experience kay umabot man gud pa ang pandemic na kinahanglan magtudlo online. Una-una no haya na medyo naging madali. Kapag ako ng mga teachers pagkatawad din man gud din ako nga adjustment kay as long as may the infrastructure, may the internet, may kuryente, may implementation nera nga paagi no ipagkandak classes. Pero di natin mayayakan nga kung baga ready ba dayon mga teacher yan na implement na semestre. Kay nakagkuan naman gud himo na heran era sa pamanaton era design no han era classes kung anon era ikakandak usa ka semestre. Sir, sa usa gihapon nga ekonomista, inin makakabulig ba ini hiton na pagbawas iton gastusin iton aton mga students o labi na yan na ang naatubang kiniton crisis sir? Oh, definitely no. Pag-abot naman transportation cost, dakwin nga bulig kay it mga adaman gud kolehiyo kinahanglan mo gud diton sumulod no kay skills gud diton ginihibaron na ada nga level. Pero kinahanglan naton gyud kitaon nga di related magiging cost na transportation kay kabaliktaran daw ito. Kinahanglan nit mga estudyante magkamay data or internet para makasulod na mga online classes. So gastos gyud ito ngan kung sumahon naton diri gyud masisering naton nga diri ra mapaltin nila kasi bago nga laptop, bago nga cellphone. Usually kung may mga like kung sa engineer ka, di ba? At least kung mari ka laptop, may ka mo laboratory ha iuspilahan. So kung diri ka mo makakandaktin or di ka mag-aalaw ito estudyante sumulod sa eskwelahan, ma-prepare sa estudyante nga pumalitin maupay nga laptop para makagamit it mga software na kinahanglan no para iyo kurso. So kung makakabulig ba niya no sitwasyon natin yan na bangin no haton mga tag-anak especially
na-rely, no, especially at mga drivers natin na mga kag-anak, dako gadi nga bulig, no, or at mga minimum wage earners, especially kung nagpapaskweleran damo nga anak nga daha HEIs na. So, yeah, makakabulig somehow, pero again, may dito liwat kapalit nga gastos. Ikaw sir, personally, no, as a professor, ano ba ito ni imo mas prefer? Face-to-face or full online setup? Kami nung nga diha UP, UP system, may da kami minimum requirement na 50% face-to-face, Okay, na 50% conducted through online. Minimum laan 50%. So, ada na ha professor kung gusto niya magbiyan 50% or mag 100%. Then kami dito sa UP, especially nga the UP Tacloban, no, bagat assistant ko man andam kami, no, kung magkamay da, let us say, maging mandatory na maging 100%, pag ako andam man, kami na mga professors, no, kaya may adaman kami itong gin-prepare na ng mga modules na naka-hybrid it iya setup na pwede hiya i-integrate face-to-face, nga nag-integrate fully online. Pero pinakakunin niya na kung mga estudyante, kaya syempre, tungkol nga aday kita yung face-to-face na setup, kung para sa 100% online, hindi kita maano pero kabutang kaya mga boarding house kung okay ba. And of course it contact, no. So it depends na issues. Ngan mo okay kasi han memorandum han chat kay insigurado nera na ginahatag SUC sa HEIs ang responsibilidad pag-assess ang kaandaman pag-implement han 100%. So may flexibility. Di rin man hiya mandatory. Alright. Sige sir, ano na lang any message kung may nakapanawagan to the public government? Chad, go ahead sir. Una na no na unta no pag-abutit mga sweldohin regarding mga tigdanong mga pagbago polisiya, mao pay gihap kun magkakamay na syempre yung consultation ang mga headed mga HEIs, especially mga private HEIs kay haraman gud kinahanglan pag-abot kumbaga kinahanglan na cost no it mga gastuson espilahan. So but amo lang, so of course yan may da para kita crisis sa fuel, no, hopefully Itaton College yan na matatapos na I think kaurugan ng mga HEIs matatapos na klase yan ng semestre mga May yata or mga June. No, so dako nga bulig nga may, at least may months kita nga diri kinahanglan sumulod. Pero of course may kita positive nga news nga na-receive or nababasa natin yan na today, no, nga may 2 weeks ceasefire Iran, nga hopefully magresulta yung gadman pagkabubot presyo ng gasolina kay para at least naman at mga kag-anak ng mga minimum wage earners at mga na-rely sa transportation is makabawi-bawi, no, kaya gastusin. Ayun, mga salamat sir iton paghatag ito ng imo oras nga dibong Radyo Tacloban. Thank you sir, hinay po kamada. Dami pong gyud na salamat.